Para pabagan ro Nayumos nag-apas panahot bagyo Puspos halin aurora papatoo Para magpaiskol magtuon ito doon Kada si Betty kagawad ne binagpanalihit Pumuluyo'y gintipon nagsalit mantingit Imunra sa lugar mahimot padet Kumriin magtuon mga anak ibhanan ka Titser Tong natapos kagusang lair Oya pa sinrat Titser Kada iksubahalin hambil Pag sa aurora ray matabil Kabuhit tawo Ramong sakripisyo Putos kami sa inro Buka ng kabuhi Pangamuyo na mo Nagabot si Dike puro scaffolding Waya natatapos kat expected na building Wayat nahimo ida pagkadismaya Dahil imaway it kapalaran nida Kung umuskos rapan wakong tagbagyo Mansigigot sa pisisawa kakahigot Magkanyo do baling maanor sa bahagay gig Uy bo, waya et matukar para inray magtudlo Kabuhit tawo Ramong sakripisyo Kudos kami sa inro Buka ng kabuhi Pangamuyo na mo Siday na tukar adlaw bayang itumingo Hakdo ka na ang call si da Juni magdiritso Bipit mga bugas isra karne at dilata Gor imwat ihumit sa nagahagar na Cuba Sida katunang naging Titser Kada sambata ng litik sa uyo at kiler Kakabatas patukar sa mayadong bukir Kapangayan ay Aurora Elementary School sa kilir ni Auntie Bear Kabuhit tawo Ramong sakripisyo Kudos kami sa inro Buka ng kabuhi Pangamuyo na mo Kabuhit tao, ramong sakripisyo. Kudos kami sa inro, buga ng kabuhi, pangamuyo na mo.